Czas próby. Pandemia i powrót na sceny. Rok 2020 był dla świata kultury szczególnym sprawdzianem. Zamiast zwykłych festiwali pojawiły się wydarzenia online, nagrania i nowe formy kontaktu z publicznością. Mali gorzowiacy nie zatrzymali się. W tym trudnym czasie brali udział w festiwalach wirtualnych i zdobywali wyróżnienia, m.in. w wydarzeniach związanych z Egiptem, Serbią, Bułgarią i Rumunią. Po pandemii zespół wrócił na sceny z nową energią. Festiwale w Polsce i za granicą, konkursy par, wyjazdy do Czech, Turcji, Maroka, Egiptu, Kuby, Brazylii, Portugalii, Indii i Korei pokazały, że przerwa nie osłabiła zespołu. Przeciwnie, wzmocniła potrzebę spotkania, wspólnego tańca i kontaktu z publicznością.